Андрей Сивцев сайын аайы күөх чээл айылҕа көстүүтүттэн астынан күөл кытыытыгар дьоллоохтук олоруохтаах этэ. Ону баара күөлэ ардах да суоҕар эбилиннэр эбиллэн иһэр. Хаҥа таххан эрэр бу. Хаара июльга биду бу көр бу кутанныы турар бу. Бу үктээтин да бу маннык бу барата. Сир сире барата маннык уже бууланан уже хайаан эрэр. Манна сүрүн төрүөт аҕыйах сыллааҕыта үөскээбит хаар кутар сир. Онтон сылтаан күөл уута таһынан баран ыал тэлгэһэтигэр киирбит. Сир кырса кута курдук куталдьыйарыттан силигилии ситии тохтообут. Күрүөлэргэ киирии диэн урук тэлгэһэҕэ иһин от үүнэр этэ. Быйыл буола тэлгэһэ барыта буор бадараан буолан хаалла, туох да от да үүммэт мас олордоххуна баһан даҕаны өлөн хаалар силистэрэ. Аны туран бу күөл салгыы устар сирэ суох, суол буолбут быһыт ханна да ыыппат. Онон эбиллэн, тэнийэн ыал тэлгэһэтин кытта ситимнэспит. Маныаха хаар кутар сиргэ тиийдэххэ киһи хараҕар бөхтөөх-сахтаах хара дьэбэрэ харахха быраҕыллар. Бу Дьокуускай куорат ыраас хаарын полигона. Дьокуускай куорат ыраас хаара билигин көрдөххө манна дьэ томтор буолан аҕай сытар. Төрүт да ыраас буолбатах, үрдэ барыта кумаҕынан бүллүктэнэ сытар. Бу кумах хос хаары кытта сиппиллэн тахсыбыта. Ону өскөтүн бу маннык ыраастаан кумаҕын үтэйэн көрөр буоллаха хаара баар. Хаары ыраастааһыны куорат сулууспатын үлэлэтэр киин иилээн-саҕалаан ыытар. Манна кыһыҥҥы Дьокуускай хаара үтүмэн элбэх туонна таһыллан уопсайа сүүрбэттэн тахса гектар иэннээх сиргэ кутуллар. 2015 сыл алтынньы ыйтан бу сыл муус устар ыйыгар дылы Дьокуускай куораттан 361 тыһыынча куб хаар тиэрилиннэ. Айылҕа харыстабылын комитета анализ оҥорбутунан туоһута хаар нормативка эппиэттиир диэн буолла. Маныаха бу полигон быстах кэмҥэ диэн ааттанар, инникитин Сэбиэскэй Армия бүһүн сыла уулуссатыгар сөптөөх үлэ бүттэҕинэ хаары онно кутар буолуохтара. Онуоха диэри күөл эбиллиитэ, тэлгэһэ былдьаныыта тахса туруо буоллаҕа. Павел Никифоров, Александр Князев, Дьокуускай, Вести.